Horas amanginang, pajupang hitamuse di channel YouTube namion marhitiaka pikiran nami. Na mungkin boy mangurupi pamorahok kita di nama ngarade hita di turupuk jamita nanayang si patol hasota di partangyangan songoninang di parmingguon si ganuk minggu. Di video nang patol hason nami tu hita pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di pangradiota di jamita tuari minggu tanggal 10 Agustus 2026. Turpukta ima sian Jesaya bindu 56 ayat sada sahat rodi ayat walu. Amanginang nuktakas hujahami turpuhon onma di pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita. Na parjulu adong do pandohan bahwa manusia itu dikenal identitasnya dari apa yang ia katakan dan dari apa yang ia perbuat atau lakukan. Ditadda dojol mai marhite aha na didokna dohot aha na binahenna. Sada identitas ni sasahalaki rupani tarida dui sian pakatayonna aha na doknai dohot aha na diulahon ibana. Ikon adong do dasar berpikir untuk mengucapkan sesuatu dan bertindak berbuat sesuatu. Jika ingin perkataan benar dan perbuatan benar, maka harus ada dasar yang benar, patokan yang benar. Molo naing ikon tigor do pambahenan dohot padohan, sadalan pandohan dohot nang pambahenan ikon adong do patokan dasar berpikir manang dia harorona manang sumberna. Mulut aparrohao turpukta sumber ni pakatayon nasitong dohot pambahenan nasitong ima uhum patik hatigoran dobona uhum ima rupani naneng lohonon na perculu di turpuk taun. Ala dihatai do di turpuk taun identitas di bangsa Israel na imbaru naung mulak sian habuangan ala hita masuk di trito Jesaya proses pemulihan nasida ala tiki di ngolu nalelengi nunga di halupahon nasida uhum hati goran jala terboan tu praktek ngulu sigano pari adong make senjangan sosial doh lana asing ditong atau kana sida jala holan mangarikot tendirina noma jadi duaeng ditiki pemulihan dung mula nasida di trito Jesayaon asa mula mamusi nasida songon identitas na baru songon bangso ni debata sesungguhnya asa tarida nasida marhite pambahenan nasitong asa tarida nasida marhite pikiran pakatayon nasitong dohot pambahenan nasitong alai dalam kenyataan na diturpuk taon taida nunga di papeol nasida uhum dang hati gorad be bona jala uhumi menyesuaikan tu pambahenan noma. Jadi molo adok pambahenan na sala gabe dibain uhum taringot tu si untuk mengklaim ataupun untuk membenarkan perbuatan yang salah itu. Nunga dipabekuk nasida hati goran dang be diargahon nasida be uhum hati goran patik ni debata. Jadi hombartulo moni rohana sida noma patiki. Dang patik be dinasida dasar berpikir, dasar berbicara, dasar bertindak, dang uhum be alai pambahenan nasositong, pambahenan lomo-lomo ni rohana sida, gabe ima patubuhon uhum na baru, asa gabe sesuai untuk membenarkan, untuk menjaga perbuatan mereka dianggap benar, lalu hukum diciptakan untuk itu. Jadi dang siya gidjang tuturu be alay gabe siya turu nama tu gidjang ahana dibayin na sala di son gabe songon na dilului mauhum laho menjustifikasi membenarkan itu. Jadi itu na masa di partikian ya alanima disosoi
panurang Yesaya untuk suatu identitas baru. Haim baruon ima marhite dihajong kon uhum hobar tu uhumima pakatayon ni nasida dohot prinsip ngol nasida dohot pambahenan nasitong. Ide benna didok dison rupani makarikoton sabat. Sabat dang nomor lapatan tu hari Minggu, holan hari Minggu. Tradisi alai sabati ima dalam pengertian dasar asa diganup tindak tanduk perbuatan nasida, diingot nasida debata. Jadi supaya dalam setiap langkah kehidupan mereka, perbuatan, tindakan, apapun yang mereka lakukan dalam kehidupan setiap hari, mereka mengingat Tuhan. Mereka mengingat kasih karunia Tuhan dan menyadari keberadaan Tuhan, berdamai dengan Tuhan, memiliki hubungan yang baik dengan Tuhan. Itulah artinya sesungguhnya Sabat ataupun ibadah bukan hanya sekedar ritual penyembahan dalam hari Sabat ataupun dalam pengertian sekarang hanya sekedar ibadah hari Minggu. Di hita pesonari, ibadah dalam pengertian sesungguhnya sasitong nadang songon nata pahami holan marminggu ritual hari Minggu. Ibadah ngolu siganu pari do. Iturgi ngolu siganu pari do. Takolan namar minggui. Alai nga salah tafsir besonari pemahaman ibadah hari Minggu namai. Tapi ibadah adalah hidup setiap hari. Hidup yang benar setiap hari. Di turpuk tahun didok imana makari koton Sabat. Namar lapatan mulu diingot Sabat berarti diingot na adong do debata. Ima na madasari parange doho pambahenata hombar tutur pohon dingolu sigano pari. Ingot ahana di baenmu maradopon saluhu jolma maradopon dongamu. Ingot Sabat, ingot na adong do debata. Alani mulu na adong do debata, mulu na di ida debata do. Sudi na tabahen dingolu sigano pari atong ibadah mangolutai sigano pari. Mabiar mahita mangulahon na so tama, mabiar mahita mangulahon na sombar tu uhum, mabiar mahita palea hodongan, manang manguhumi dongan, di bagasan sada bingkai hanguluan hidupku tidak lepas dari pengawasan dan perlindungan Tuhan dan kedamaian bersama dengan Tuhan. Ido Sabat, ido makari koton uhum, atong ahamasi buanot tatu jamita. Jamita ta dohonot tama. Hati goran nunga dipatuduhot tuhita ima anak ni debata Yesus Kristus audo hasitongan. Atong hobar tu sima pabahenata, hobar tu sima pikirata. Nunga adong dihita bagaimana seharusnya berbicara, bagaimana seharusnya bertindak sebagai orang percaya. Acuannya adalah selalu kebenaran di dalam Tuhan. Atong hitape tarajumima ibadah ternyata marikoton Sabat mangarikoton ibadah beribadah dakolan hari Minggu HP dakolan narotu bagas joro HP alai imang ngolu nasitong sigano pari di adopan ni debata unang mangarupa dongan napugus unak papiolhon uhum justru uhumido dasar bertindaknya karena porsia ima Kristus atong tapasuman maparanget tadohot nguluta tu parange ni hasitongani ima tu hatta Yesus Kristus. Ima di pikiran nami amanginang anggiat boy mangurupi hita mangatusi turpuhon.